Belai kheno kirimasingcha khlaiwi bwtharjaknani naikha kidnapper rok bai. Boni mwkhang, bukung joto swbaiwi paikha, mwkhang rok kichik paikha, mokol rok porjonto dukhu mankha. Yakni yasku rok khurwi akoi khibi rohorkha tei yasi rokno bo swbai khibikha o kidnapper rok. Tamo wngkha hinkhe khoroksa chwla 12 class o poriwi tongnai, boni exam choliwi tongo, board exam. Tabuk to jotono saimanbaio board exam choliwi tongo hinwi, hinkhe o board exam rina thangthani ono a dino hinkha hinkhe boni rajnoitik exam tongo o subject ni, hinkhe rina thangmani school o hapna nai tongmani a jorao achomsa khlaiwi dolsa borok rok phaiwi happaikha school bisingo. Gate ni, gate pass ni borok rok bo bono narwgwi manliya. Direct happaiwi o chwlano romkha borok, pal pal khlaiwi yakung yak romlaiwi bono lama botokno bukha tokha tei borokni yago kaisa sor luha hai rok tongo, omorok bai bukha. Tei ah jaga o joborjosti khlaiwi bono romwi akoi twlangkha, twlangwi lama botok chirikkha o borok bo tei bono yakung yak romwi twlangwi twlang twtwino bono lama botok bo buwi twlangkha. Hinkhe no ah jaga o nugwi tongbaio joto student rok tei ah jagani school prashasanik teachers rok bo tei ah jaga o security guard rok bo tongo. Oborok bo kunu khlaiya, borok naisigwi ma tongkha. Amsuksa khe dolsa phaikha, tamoni hinkha hinkhe borokni yago tongo manwi khwnwi hatiyar rok. Jodi no borok masaswk thangwi borokni gana o bachaikha hinkha hinkhe o borokno phano se bwthar khibinai. Obo kahai khe domki rwkha. Domki rima bai kebo phano gana o agugrakliya. Borok thani hatiyar no karwi silai rok bo tongo hinwi saimankha. O silai rok no kirima bai no gana o thangwi eba khorang bo tisarakliya borokni bwskango nukjagwi. Hinkhe belai kheno kirima sincha khlaiwi boni bokhorok phatikha, mwkhang phatikha, bukung phatikha tei yakni yasku rok khibi paikha sokogwi tei yasi rok hinkha hinkhe to sailab kwrwi jotono swbai khibikha. Haikhe bono thwi lala liling khlaiwi adamora khlaiwi lama sunsan jaga, siring srok jaga, ah jaga o kebo kwrwi last khlaiwi thwigwna hinwi borok yakarwi kwlangkha. Phiya ba belai kheno kaham kok chana mairum tongma bai bo banchikha hinma hai bo banchiwi phaikha. Amswk khe bujak tokjakmani yagulo bo borok khiklai kwlangkha thwikha hinwi. Phiya ba thwiyakho, bini langma tongkho, chana mairum tongkho bini bagwi. Amswksa last khlaiwi bujakmani yagulo, mwkhang murku kakmani yagulo bo bini langma choyakho hinkha hinkhe nokni borok rok pal pal khlaiwi bono naituklai thanglaikha lama botok. Naitugwi thangmani yagulo kheno lama siring srok jaga o bono kwlaijak thwi lala liling ah jaga o yorjak khlaiwi manwikha bono adamora khlaiwi. Hinkhe boni dara boni beparwi tamo sakha norok bo kisa khnawi naidi. मैं गांव जैसर से आ रहा हूँ। मेरा छोटा भाई, चाचा जी का लड़का जो प्रकाश चौधरी है मेदाराम, उसका सीनियर अभी 12th में पढ़ रहा है। आज राजनीति विज्ञान का एग्ज़ाम था। एग्ज़ाम परीक्षा हॉल में पहुंचने वाला था, वहाँ पे चार लोगों ने आके ज़बरदस्त अपहरण किया है। उसमें कुछ लोग गांव के मौजूद लोग भी थे और टीचर भी थे और बच्चे का वीडियो भी वायरल हो रहा है। मेरे को तो कॉल आया, तब मैं घर से गाड़ी लेके गया। तब घर से दूर उसको कम से कम स्कूल से 8-9 किलोमीटर बोलेरो में लेके गए, दोराहों में मारपीट करके छोड़ दिया है। वहाँ पे उन्हीं का एक गांव का कोई बस आ रहा था, बस वाला ने देखा, तब उन्होंने बस में बिठाया। तब तक हम बोलेरो गाड़ी लेके वहाँ पहुँच गए, वहाँ से लेके आए हम चौहटन। चौहटन से उसका ट्रीटमेंट करवाया तो बोला कि बाड़मेर रेफर कर दो। बाड़मेर आ गए हैं, अभी सीटी स्कैन वगैरह करवाया है। बहुत नाजुक है, बहुत पीटा है। आज एग्ज़ाम का दिन था और ऐसे अनहानी फैलनी स्कूल के अंदर, और उसका नाखून जड़ से खींच के निकाल लिए और लगी भी है। अभी देखो सीटी स्कैन करवाया, क्या रिपोर्ट आता है। आज स्कूल के, अपने गांव के अंदर स्कूल में माहौल हुआ है, टीचरों के देखते हुए कम से कम आज सेंटर में तीन चार गांव के स्कूल के आए हुए हैं, उन्होंने भी देखा है, 250-300 बच्चे आए हुए हैं। उसमें बोलेरो गाड़ी लेकर आए थे, एक तो नारणाराम नाम करके है, एक उसका पुत्र है जो बजरंग नाम करके ऐसा कुछ है, एक उनके भाई का लड़का है, जो नारणाराम है उनके भाई का लड़का है, एक और था उसको जानता हूँ नहीं मैं। अभी वो उसको पूछा, वो भी बोल रहा है मैं दो को ही जानता हूँ, भाई को पूछा है लेकिन वो उतना बता नहीं पाया है। तो कहाँ से अपहरण हुआ था, उसके बाद आपने किसको सूचना दी थी, फिर वापस कहाँ से जो है इसको लेके आए यहाँ हॉस्पिटल? मेरे को तो सूचना गांव के लड़के ने दी है। वहाँ से हमने बिजराड़ थाना पुलिस स्टेशन पे सूचना दी है। वो भी आधा घंटा लेट आए थे, तब तक हमने उसको पकड़ के लेके भी आ गए। वो उधर गांव पहुंचे, तब तक हम तो बिजराड़ क्रॉस कर लिया था, हम चौहटन आ गए थे। नाजुक थी उसकी तबीयत, नाजुक थी, तब हॉस्पिटल के लिए आ गए। कहाँ कहाँ चोटें आई है? चोटें तो उसको सिर में मारा है, पैर में मारा है, नाखून खींच लिए और पूरा मतलब कान में खून आ गया है, मुंह में खून आ रहा है। कैसे, किससे नाखून खींचे, कुछ पता चला अभी तक? अभी वो नाखून खींचने के भाई देखो, अभी उनके पास कुछ होगा, जड़ से खींचा है। एक तो मारने से टूटता है, वो अलग होती है, जड़ से खींच लिया उन्होंने।